Abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan, lăm thơ anai mơ̆ng ala čar Thái Lan, prăp kơ dŏ mơ̆ng, brơi abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan, ta sa pran jua, sa pran prin, sa pran mă, sa lăn nao. Tơm pơ̆ kah ană phe djuai, kah ană phe phung ôh, ơ ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Brơi kơ ta pơmĭn wơ̆t, ta jing sa ană Jrai ƀai, ană Đêga, ană čư̆ čhiăng ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ ta thâo ƀuh, anŭn arăng ngă kơ ta ƀơi lŏn tơp ñu tơdih. Arăng tơdah ta thâo krăn sĭt, arăng čăm biêng ta, arăng krư̆ kơđăl ta, tơdah ta arăng mă lŏn ala ta, arăng pơdjai met wa ta. Brơi abih bang ta arăng, brơi ta ƀuh yua kơ ta đuaĭ, ayŏng adơi ƀôn sang yua kơ Yuan klin. Ih đăm kơñăm ôh, đăm pơrŭng ôh tơdang ih. Ih đăm tơdang ih, ih kơñăm ană ƀơi Yuan dih ƀơi ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ Yuan yơh mă lŏn hmua ih yua ta. Yua kơ Yuan yơh čăm biêng krư̆ kơđăl ta. Đa 10 thŭn, đa 6 thŭn, đa 3 thŭn, ƀing ƀĕ ƀlĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Đa tŭk sang krư̆ laih, wĭt anŭn Yuan mơi, eo tŭk, truh kơ tơlơi djai, yua ơi kơ sar kla anŭn. Laih anŭn yua ơi vui anŭn, sar nuih anŭn. Gah tring kâo dih, tring kơ mơkŏn kâo pơthâo ayŏng adơi ƀôn sang. Hloh tơnăn hrup yua anŭn sĕ mơ̆n, pơpă Yuan nao pơ anŭn yơh rai. Pơpă Yuan nao pơ anŭn yơh rŭng. Pơpă Yuan nao pơ anŭn yơh tham ô tham nhũng ngă lŏn ană Jrai ƀai ta. Lŏn sat djai ƀu hmâo lŏn dơr mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Gah tring kâo dih wơ̆t. Đơ đa ƀing met ƀing wa đa ayŏng adơi ană Jrai ƀai ta. Ƀing ih đăm ngă kơnŏ Yuan, ih đăm hơ̆k prăk Yuan, Yuan tlă ană prăk, Yuan čăm hiư̆m ta ƀing ih. Ƀing ih wơr hĭ ană plơi. Ih lĕ ih ngă công an, ih lĕ ih ngă mục sư, ih lĕ ih ngă ƀă xã, ih lĕ ih ngă ƀă huyện. Ih lĕ ih ngă bruă prŏng ƀă tỉnh, arăng čăm hiư̆m ta ƀing ih. Ƀiă sa čăn mơi ôh, arăng čang djai ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t ƀing ih mơ̆n. Tơdah arăng tơl mă, yua tui yua kơ mơi ƀu thâo hmâo anŭn. Ƀăng arăng čang nao lĕ, ƀing ih kơnơ̆ng ană Đêga mơ̆n, kơnơ̆ng ană Jrai ƀai mơ̆n, kơnơ̆ng ană čư̆ čan mơ̆n. Ană Jrai ƀai ta ƀing sa ta. Yuan ñu ƀu lui ôh, ayŏng adơi ƀôn sang anai Yuan ngă lĕ. Yuan ñu čang prai, ƀing ta lĕ ñu čang mă lŏn hmua ih yua ta. Anŭn ñu pơhiăp lŏn anai ngă anŭn. Yuan pơčut dơ̆ng ta, ta krao dơ̆ng ta, kre dơ̆ng ta. Hil dơ̆ng ta, bơneč dơ̆ng ta, pơdlăng dŭm ta dơ̆ng ta. Brơi ƀing ta thâo pơmĭn wơ̆t, ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ta thâo đuaĭ weh wơ̆t. Khăp wơ̆t ană plơi pla ƀôn sang ih, ih ƀuh mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ka hmâo Yuan nao ôh. Lŏn hmua ih dŏ, lŏn čư̆ čhiăng kreng tâo čroh hnoh. Hlâo mơnơ̆ng kăn areng ih lu, ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn ană mơnuih mơnam ih tơm ăk mơñai mơ̆n. Tơlơi pơai ruă ih ƀơƀĕ đơi, ayŏng adơi ƀôn sang. Hmâo yan, hmâo thŭn, đa čang djai thŭn tha đa, đa truh tuh thŭn, yua ơi yă kâo. Đa wơl kơ ƀŭng kơ ƀe đa, đưm đa dih ayŏng adơi ƀôn sang. Tui anai anai ngă lĕ. Đa 10 thŭn anŭn ung thư mơ̆n lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Đa 5 thŭn anŭn, anŭn pơjơnuč đa. Pơbleh đa, yua ñu lĕ. Mơ̆ lĕ pleh anŭn đuan kôi anŭn lĕ. Djai yơh ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Hăng tơlơi ƀơ̆ng huă, breh ơi. Jrao gun mơ̆n Yuan ngă kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl anai mơ̆ kơ mơthơr krăp hrơi krăp mông brơi kơ ta ƀuh. Ñu pơdjai ƀing met, ƀing wa, ƀing ayŏng adơi ta thâo anai ngă lĕ, lŏn ala ta ñu mă, ñu sĭ, ñu thuê, ih ƀuh ñu ngă ană Jrai ƀai ta. Tơlơi gah tring kâo dih, ƀing Luat hơi anŭn, ƀing Mi Thiêng hơi anŭn, ƀing Ma Bi hơi anŭn, ƀing anŭn Ba Huat anŭn, ñu dŏ lŏn ala ta dih anai ngă lĕ, ƀing Hải hơi anŭn. Lĕ đầu tư ană Jrai ƀai ta anai ngă lĕ. Ha thŭn dua thŭn kơ ƀu hmâo đa kơ măt mơ̆. Pơ ñu blơi đĭ yă ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ngă 1.000, 2.000. Mơ̆ng blung lĕ brơi đĭ, ngă ai plôm, ngă kơtor yơh, ngă plôm kơtor yơh, brơi đĭ yă. 5, 6.000, 7.000 ñu lĕ. Arăng plĕ hră mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih kâo ƀuh ñu arăng plĕ truh ƀơi Siam anŭn. 7.000 ƀơi ƀơi. Tơl ñu blơi ƀôn sang ta 1.200, 1.500. Anŏ krô anai 2.000. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng ñu blơi mơ̆ dua hrơi ñu lĕ đĭ yă ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng leh tơnăn ta trŭn yă anai nao tam yơh, ih ƀuh yơh. 1.200, 1.500, 1.800 dih yơh ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Đa kơ đa anŭn măt mơ̆, đa ƀơi brŭ, đa djơ̆ ê, đa djơ̆ thŭn anai, đa čroh hnoh weh ƀing. Mơ̆ng anŭn anai ñu ngă lĕ. Ñu pơđĭ mơ̆ng anai ñu mă lŏn ala yơh. Mơ̆ hmâo tla anai tring anai ngă lĕ. 100 triệu, 300, 400, 500 triệu dih. Laih anŭn ñu ngă mă lŏn anai yơh. Yua ih Luat ngă kơ anŏ mă tơlơi kơ anŭn. Kơ tring kâo dih. Kâo ƀlĕ tring kơ mơkŏn ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan yơh pô hưp ham ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan yơh pô sĭ lŏn ala. Anai ngă lĕ, ngă kơ mă tơlơi kơ lĕ. 200 triệu lĕ mă tơlơi kơ dơ̆ng anŭn. Ñu mă lŏn mă tơlơi kơ anŭn lĕ, sĭ kơ wang lĕ 400 triệu, ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi Yuan ngă ană Jrai ƀai kơ ƀôn sang ta. Tơlơi anai mơ̆ kơ mơthơr krăp hrơi krăp mông. Ƀing ih lĕ công an tao ih lĕ. Ih lĕ kiểm lâm, kiểm lâm hiam ih lĕ. Ƀing ngă pơ xã djơ̆ ih lĕ. Ƀing ih arăng čăm năm prăk mơtam ih lŏm mơtam yơh. Ih ngă tiam krăp mơtam yơh, ih wĭt plơi pla pơang pơhuĭ ƀôn sang. Ih mơ̆ ih ƀơ̆ng yơh prăk Yuan anŭn. Ih thâo mơ̆ ih nao mŭt pơ xã, arăng mŭt črâo dư kơ ih. Ih nao ƀơi huyện, arăng mŭt črâo hơt kơ ih. Ih nao pơ tỉnh tơ anŭn arăng pơdjơ̆ jrao, ih thâo hil kơ plơi pla ih. Ih thâo nao wĭt krê pơ anăp ƀôn sang ih. Ih ƀu thâo ƀuh arăng nao mŭt ƀơi lŏn ala lŏn tơma anŭn ƀơi čư̆ seng arăng pơtao ih dih. Čư̆ ih phă mơ̆n, thuê mơ̆n, boh pơtao ih arăng mă mơ̆n. Čuah ih arăng kŏng khĕ mơ̆n, đĭ dih prong lĕ arăng mă anăp plơi pla kơ ih mơ̆ sa mơ̆ tơlơi mơkiăng. Ih lĕ tướng ih lĕ. Ih ngă chủ tịch ih lĕ. Ih ngă prong pơsă ih lĕ. Tui ih kiăng djru kơ ană plơi pla lĕ. Ană plơi pla čŏk lăng, hê lăng, ur lăng. Tơlơi kơnăp mơñai, tơlơi tlih lăng, thâo mơ̆ ta. Yuan čem brơi ƀing ih, hơget ƀer dua hơget ƀer mơtong kơtông ƀing ih. Lơ̆m ih yơh dŭm ta ƀing ih, anai ngă lĕ, arăng ček jrao ƀu brơi. Ƀu brơi arăng ngă pơ ih mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo brơi kơ tơring kâo mă lĕ wĕ. Mă suan wĕ. Mă uañ wĕ. Lu pom kăm kăn dong. Đưm mă tiền Hà Nội, kơ ƀôn Nam dih. Ih ƀuh yơh mă wĕt. Ih ƀuh Yuan nao, tao mă tơkuñ ƀôn anai anai hă. Ngă brơi să tơ anŭn. Ngă brơi să ka mơ̆ sa čô Yuan anŭn mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ƀu Yuan bồi thường lĕ. Thực tế mơ̆ tŭk anŭn Yuan tŭk ƀôn la tơm ñu bồi thường kơ ih. Tơm ñu đóng thuế kơ ƀing ih. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anŭn pơrai mă čư̆ seng kơ arăng pơtao čroh anŏ, djai met wa khŏm tuan ƀing gơ̆ kơnâo ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo kơ ƀuh ƀing tuan ơi yă anŭn tip 70, 80 thŭn. Đa đa. Truh anai anai anăk Jrai ƀai ta 50, 40, 60, nao kơ tơlơi djai yơh, nao kơ tơlơi rai yơh. Yuan pơdjai ta yit čông ta pơthâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ brơi tơlơi hơgŏm ƀing ih mơ̆ thâo lơwang ôh. Tơ mơ̆ kơ brơi brơi kơ ƀing ih đah. Đa anŭn dŏ ƀơi ƀôn ƀơi sang tui anŭn, đa mơ̆ anăk dua, đa mơ̆ anăk klâo, đa mơ̆ sang anŏ, mơ̆ ŭn nŭ, đa mơ̆ hmam dê, lui hmam dê yơh. Mơ̆ Yuan lĕ nao pơ anai, mơ̆ prăk lu. Bruă lương nhẹ việc cao. Hlơi hĭ lĕ, Yuan ñu lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih hưp kơ prăk, lui anăk, lui mơ̆, lui anŏ, đa lui ung sang, lui hmam dê, lui ŭn nŭ, lui anăk neh yơh, mơ̆ pơdlăng hưp kơ prăk dih. Anai ngă lĕ ƀing ta Yuan 3 thŭn dŏ, yơh gah tring kâo ƀôn Nam anai, kâo lĕ čang lĕ Nam kơ, gah phung djuai, gah kơđi kơ kâo mơ̆. 3 thŭn mơ̆ 30 triệu brơi ih mĭn lĕ ayŏng adơi. Sa hrơi tơm ñu pă. Tơlơi anai yơh mơ̆ kơ brơi grăp hrơi grăp mông kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang ta. Brơi ƀing ih ƀuh đah, hơdră Yuan ngă kơ anăk plơi pla anai ƀôn sang. Anŭn čư̆ seng ih ñu thuê. Thuê kơ lĕ, thuê Trung Quốc ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu mă anăk Jrai ƀai ta mơ̆. Ñu pơkơdơ̆ng wơ̆t ƀing ta ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ brơi grăp hrơi grăp mông kơ ƀôn sang ta ƀuh klă, ƀuh pơñen. Ayŏng adơi ăt sĕ mơ̆, đa dŏ čar Kur, đa rai čar Thái, đa nao čar Mi. Ƀu hmâo dơ̆ng ôh lĕ kơ Yuan dơ̆ng. Pơ tơ ta dưi đuaĭ truh mơ̆ anai, hlơi djru ta, hlơi dŏ mơgang ta, hlơi dŏ čem ta. Ta dŏ pơk arăng, sang arăng, čroh anŏ arăng, dlê arăng, kơmrŏng arăng, ƀôn lan arăng, ê lan arăng, djăp anih anŏ arăng sosel. Ih ƀuh arăng tơjuă arăng čăm ƀing ta. Samơ̆ ƀing ih đa kơdơ̆ng wơ̆t hăng kơmơi kơ đa. Đa lĕ kơmơi kơ ƀing ngă YouTube yơh. Ƀing ngă YouTube yơh, arăng čang mă abih yơh. Ƀai anŭn ƀing ih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi kơ khĭn dah ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing anŭn kơ thâo, mơi kơ thâo, ƀing ngă kơnŏ Yuan kơ anŭn. Ƀing či prai ayŏng adơi đôč, pơsuh ayŏng adơi đôč. Ñu ƀu thâo mơ̆ arăng krư̆ ôh, mơ̆ arăng čăm ôh. Ñu či kơ asâo Yuan ñu anŭn. Arăng thâo abih ayŏng adơi ƀôn sang. Đơ ƀing lĕ tơm brơi tơm dih mơ̆ čih lui anŭn. Yơh kâo kơ lĕ đĭ. Ƀuh, đa ƀơi Facebook, đa ƀơi YouTube mơ̆. Anŭn lĕ yơh, lĕ mơ̆ kâo kơ lĕ čih ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo thực tế kâo ƀuh, Yuan čăm ƀing krư̆ đal pơdjai ayŏng adơi met wa. Ih ƀuh mơ̆, kâo lĕ mă thực tế ayŏng adơi kâo pô wơ̆t. Ih tian mơ̆ ñu, ngă kơ mă hăng kơ. Dŏ ƀơi lŏn wơ̆n kơ mơ̆ brơi dŏ, ngă sang, ngă tlŏ ih jrao. Lĕ anŭn hia dŏ mih đơi kơ ƀôn tu anŭn. Mih đơi anŭn ngă anai, ih ƀuh yơh. Ngă anai anai lĕ, brơi mih đơi anai yơh, brơi jrao mih đơi yơh. Brơi ih ček kơ anŏ mă hăng. Mih đơi kơ anai thâo ček kơ ai kơ. Mih đơi kơ leng ƀu ček ñu tlŏh sat yơh, mih đơi kơ brơi kơ ta čang prai ta. Abih bang Yuan tơdet Yuan tha, či pơdjai ta sa ai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ngă lĕ, ñu čang pơdjai lĕ. Ñu tơmâo lŏn ala, lŏn ala ñu abih sĭ arăng laih. Ñu nao kơ arăng ƀu thâo ƀĕ, tơm ƀĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ala ƀơi Hà Nội dih. Anai ñu mơ̆, ñu dŏ nơh Trung Quốc. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Arăng dŏ nơh lŏn ala anŭn. Arăng kĭ pha kơtuang, stang, prăk mah, čem, brơi ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Krong ƀôn brơi mơ̆ ƀơi lŏn ala anŭn, anŭn. Arăng dŏ nơh anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ta anai, Yuan mŭt mơ̆ng anai, kĭ kĕt mơ̆ng đưm sĭt anai lĕ. Yuan pơtŭt brơi tơngan anai, Yuan mơ̆ pơtŭt brơi anŭn. Brơi pơ ta ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing pơgŏ. Đaŏ Ơi Adai anŭn brơi pơgŏ mơ̆ kĭ mơ̆. Ƀơi ƀă kĭ anŭn mă pơtŭt brơi mơtam. Ƀuh tơm brơi tơm dih. Ƀơi anŭn pơgŏm. Anai ƀuh yơh ngă kơ kuing kơ ƀuh yơh. Anai đa lu mơ̆ djik yơh kơ kuing kơ. Kơ čeng kơ tui mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi lông lăng truh kơ ñu anŭn. Ta iâu laĭ kơ, ta khăp, ta pap kơ. Đa lu, đa lĕ anai, đa lĕ adih. Rŭng rơngot yơh, ană plơi pla ƀôn sang. Anai lĕ čang kơ đa rŭ tơgŭ rơi sa pran sa jua anai tơmơi ƀôn sang. Arăng ngă kơ ta, pô anai arăng ngă anai, tơ hrơi arăng ngă kơ ta hrup anai tơm kơ. Ta ƀu hmâo pran, hmâo jua, hmâo samơ̆ tơlơi pơmĭn. Tơlơi anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang rơngot, kơ plơi pla kơ ƀôn sang ta. Thun mrâo, hrơi mrâo, brơi ta plih, brơi kơ ta ƀuh abih bang. Nao sa pran, rơ̆t sa jua, sa rơ̆t, lŏn nao. Đó có như thọ jing ayŏng adơi ƀôn sang. Đăm lĕ, yua Yuan lĕ, ñu lĕ anai ñu lĕ. Chia rẽ thì chết, đoàn kết thì sống. Ta lĕ tơdah pơkah ană pơdjai ta răm rai yơh. Tơ ih gum gŏp anai ngă, đĭ kơ prŏng, yua hmâo tơlơi nao pơ anăp tih, arăng čang djru, čang gum ta. Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang lŏm mơ̆ng abih laih. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm abih bang wơ̆t ƀing dŏ sang krưm anai. Wơ̆t ƀing ayŏng adơi ta dŏ pơ čar anai čar adih. Lalu tơlơi lĕ put lĕ Yuan lĕ anai brơi ta čih mơdơi. Brơi ta thâo đuaĭ wĕ, ta thâo wĭt lăng wĭt ană plơi pla.